Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf maaf kata Bang. Bukannya saya kagak mau beri salam, Bang. Saya mau ngucapin, abang udah nyerocos aja ke mercon. Ah, beda, Bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan lihat ya, Bang. Baik deh, Bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo orang berigame. Burung dara di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Eh, rombongan baru nyampe. Tukang jamu angin ini kencang, Bang. Bang, kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu lo. Itu aja. Bang, kayak gelondongan, kayak cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana yang masuk gedung RRI Voice lantai 4 kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi segala, Bang. Jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, Betul. Bawa muatan ke Keramat Jati. Betul. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima ya, jangan senang hati. Bukan gitu, Bang? Betul. Kalau niat abang baik tentunya kita terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemarin untuk apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Jelas, Bang. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita telang di malam hari. Kalau bukan latar pok indah yang cantik cerita, kagaknya Bang Ardi bisa rombongan datang kemari. Antaran siapa? Kok indahnya yang cakep? Oh, iya. Iya. Ikan gabus, ikan rawa di Burung Desono banyak yang panggil. Maksudnya? Bagus lo bertanya kok ide di sini ada tiga. Wah, banyak. Eh, Tiga. Itu ada di belakang. Ah. Yang tukang nyapu-nyapu. Eh, bukan. Lo bukan. Bukan. Ada lo di depan. Nah, mungkin situ kali itu. Seberang RRI. Iya, mungkin rumahnya. Indah, baru aja lulus SD. Ya, nggak kayak Kok Indra yang penyiar. Penyiar apa? Koi RRI. Ya. Nama emak nama bapaknya siapa? Nama bapaknya. PA kok belum ditanya sama babenya. Coba lo tanya. Sebentar gua tanya Bang Ardi. Bang Ardi, mohon maaf. Nama babe dari Pok Indah siapa? Bapak Muki sama Ibu Ani. Nah, itu dia. Dengar. Kalau itu emang di sini tempatnya, Bang. Apa jadi boleh masuk ya? Masuk duluan. Lu mau ngapain? Eh, gua datang ke sini mau ngelamar. Lu mau ngelamar? Iya. Enak aja lu main ngelamar-ngelamar, entar dulu. Kembang putih, kembang saman pohon salak banyak durinya. Hati Po Indah di dalam belum berkenan kalau belum bersyarat buat dirinya. Ketawa lu udah pakai salah iya. Eh, Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa. Pisang emas mahal harganya. Coba Abang sebut minta apa? Nah, gue beli seberapa emas buat maharnya. Bang Ardi gitu loh. Hei, Ya. Keluarga di sini kagak gile hati. Maksudnya? Yang dimaksud sama keluarga di sini, kuda lumping dari Tangerang kedipin mati cari menantu. Pasang kuping lo biar terang nih, hadapin lo Indah punya palang pintu. Oh, jadi mesti ngadepin palang pintu. Palang pintu. Eh, palang pintu bagaimana yang mesti gue hadapin? Oh, lu pakai taruh palang pintu, Pak? Ah. Kasih tahu. Wah. Eh, Bang, abang orang Betawi. Iya. Saya orang Betawi, Bang. Iya. Yang orang Betawi, Bang, selangkah dua langkah udah punya yang namanya ngaku, Bang. Tuh. Ibarat kata punya tanah tamen sawi, Iya. badan basah saja mencangkul. Betul. Belum sempurna abang orang Betawi, kalau bisa main pukul. Ya. Tunjuk kan, Bang. Jadi Bang mulai pengen aneh mulai nih. Iya. Ya ampun ya, lihat nih, Bang. Kasih tahu, Bang. Kagak salah, Bang, nih. Kagak Ya salah. ampun, eh, Bang, kelak kerip langsung dipakai. Cakep. Dikasih minyak nyala terus. Ente jangan kedip jangan meleng. Nih, ente lihat aneh punya jurus. Nah, lihat. Lihat, Bang, nih, tungguin ya. Set, bet, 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 Salah cukup, Bang. Jangan ini, Bahaya. Cukup, Bang. Iya. Ada yang kayak gitu. Eh, yang begitu gue juga ada. Main sabit aja orang dari belakang. Tampias ya? Perasaan Udah duit. Eh, gue begitu ada. Mana coba? Eh, lurus bukan sembarang lurus. Lurusnya bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Just bongkar abang punya palang pintu. Aku pengen lihat. Kasih Jo. Kasih tahu. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, sayang patang-patahin. Wow. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Wow. Bet, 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 bet. Belum bergerak udah. Cukup. Oh, gitu. Eh, kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan, Bang? Palang pintu gentah. Minggir. Promosi. Ah, gimana? Apa ya? APUD boleh masuk. Rrrr. Ditabok pesawat. Iya. Kita di sini lagi main palang pintu. Gua tahu main palang pintu. Ngelestariin kebudayaan Betawi. Budaya Betawi emang kudu dilestariin. Nah, ada bohongan. Eh, gua dibayar pakai duit beneran. Kagak bisa. Lekayaan orang. Mana bis, mana bis. Mana truk, mana truk. Kalau ke truk-truk Lalu ke bis-bis? mana bisa? Masih begitu. Iya. Eh, walaupun kita marah sama orang, yang namanya kita main palang pintu, namparnya bohongan. Contoh gua marah temen gua nih. Nah. Tangan doang yang bunyi. Doang yang bunyi, Bang. Oh, begini, Oh, iya. Masa ketemu ke saya itu beneran? Nih, saya tampar aja. Tuh. Emang tadi gimana? Gini. Nggak boleh nyontohin. Apa mau kerennya, PA? Eh, bibir luar ketimpa alu, dadanya setetampa. Yang mau nyayar mah jangan malu-malu. Duit buat gajian juga nggak apa-apa. Hei. Kaget antara satu. Apa lu? Ngapa? Balik. Eh, nih hari balik, ntar malam gue balik kalau rumah gue masuk. Enak aja main masuk. Eh, buah kadang-kadang gue bijak akar. Pohon padi buah emas. Bener. Lo gondrong bukannya pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Waduh. Wangi. Bener kata lu pohon padi berwarna emas kelapa puan dan tanah kusir. Maksudnya? Biar kata nih gue mandi jarang keramas, perempuan masih banyak enak. Oh. Iya. Paling anak rokoknya Samsu. Rokoknya Samsu rokok kretek. Emang bener. Mana ada anak perawan yang nafsu. Nah mukanya bau ketek. Keteknya bau muka. Apa? Apa lu? Mending kalau minggir, rombong gue masuk. Enak aja masak-masak masuk. Taruh lu. Eh, gue kalau udah marah nih, perut gue bergoyang. Jatuhin mah. Pukul. Mau pukul nih. Oh, makan dulu. Eh, ini tangan kalau udah masuk iga lo nih, Lo aduh, tuh aja kasih. pecah. Coba. Aduh. Gede doang, nah bukan di tangan aku. Eh, aku Ya, apa? Gua tanya dulu. Ya, Tangan lo ada berapa? dua. Kaki. Dua nempel. Kenapa yang ngadepin ambil tangan lu satu? Kecil lu bang. Oh, sih. Dua. Pakai tangan dua. Mau bener-beneran. Iya. Nih. Dak, Tak, tak, tuh. dak, dak, Tak, dak. Set. Aduh. Kau lain. Mata gua tak kelihatan. Matanya kan kelihatan. Kasih. Ah. Enak. Nah. Iya. Ya. Eh. Mau lari kemana? Mau lari kemana, Kak? Ini kepelan gua kencang. Coba kalau bisa. Pecah nih. Ya. Tuh, begini. Nih. Tenang. Kuping. Mana juga. Enak ya. Nah. Tuh, tuh. Coba. Buah, saya begini, Kak. Meleng. Berantem tangan bisa. Kalau mau ngambil tangan. Marah nih. Marah. Marah. Emosi, emosi. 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 Datang. Emosi awal, Bang. Keras. Baca bismillah PA. Oh, mantranya belum ada. Oh iya. Dung pret, anak kodok sangka kampret, siapa? Anak kodok ya kodok, kampret kampret. Mantra kan? Oh mantra. Bukan kodok. Nanti lo kasih tau gua anak kodok disangka kampret. Dung pret, anak kodok sangka kampret, sampai dapat pasti kepelet. Golok kecabut, jangan pada kaget. Cimang! Pelan-pelan, Pak. Tuh beneran. Tajam tuh. Belum. Eh, golok tajam. Gua muka gua. Lu yang bener lu, kagetin gua aja lu. Lu tahu sendiri gua, paling kaget gua. Aduh lu. Duh. Ya, mampus. Putus lah balik. Goloknya mana, Bang? Wah, Bang Adi. Goloknya mana, Bang Adi? Mau diketekin. Wah, gampang banget. Nyangkut, nyangkut, nyangkut. Orang diketek sundul. Tenang. Awas. Nah, lu takut. Apa sih lu? Apa sih lu? Tadi lu tiba-tiba gua. Ini kan kalau gua pakai kemarin gua potong nih. Yoi, ini yang buat potong. Matiin lu. Waduh, jangan. Ya, cuma di rumah dia mah. Bagus tangan gua nyamber. Ayo. Nah. Bagus di keramik, kalau kagak habis muka gue. Pati lu nih. Ya, kagak tenang aja. Ya tenang aja. Bang Faisal, mau paha kanan, paha kiri? Yang kiri boleh bang. Kiri. Wah, kiri kok sakit. Kemarin gua bangkit kepalanya, ya gua nanya pahanya. Ini kata sapi. Iya, bang, Bang, kita. Iya, gua korbanin lu dah. 200.000. 200.000 katanya. Dan nggak sawah. Gua dapat 200.000. Tololnya jadi. Ini berapa? 200. Mana coba lihat? Wah, lo sarap lo ini 200.000. Ini 200. Dari mana 200? Berapa duit? 50. Nih, 50. 100. Nah, iya. Balik. Balik. Ini berapa ya? 50. 150. 150. Nih. Murah. Sejak kapan pemerintah nyetak duit 200.000 selembar? Bentar dulu. Ini ya. Bagus semua. Ini musiknya enak soalnya nih. Ini musik biasa gue main lenong nih. Ini coba nih. Ayo. Oh enggak jauh. Gue gede kesampok doang. Nah, Kat. Gue gatel. Mana? Jago-jagoan lu lagi. Lu jangan ketawa-tawa. Cuma Gue enak dibantu sama selalu kagak. Woi! Kasih Bang Adi masuk. Apaan? Bang Adi mau masuk ke persalinan. Persalinan. Udah persalinan kok katanya bunting Bang Adi. Ke pelaminan. Oh, dia. Ya. Nih mau indah dari kecil gua rawatin, udah gede penjilan gua. Emang abang siapanya? Bang lu bilangin, Ya. mampang di Palu, Oh, begitu. jangan lupa di gue. Betul. Bilangin juragan lu bang, ya gampang buat mantan gue. Mantan. Tuh Faida tuh. Ada Faida mau tuh, mau muntah. Gula jawab di tek-tek ayam penyet. Oh, gitu? Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang Gulali ikan penyet, iya. Muka lu jodoh. Oh, begitu? Lu kata muka gua kayak ketek monyet. Iya. Tapi perempuan sini bang, muka gendong. Waduh. Wah, maaf, Kagak. Alang-alang makanan kuda. Oh, begitu. Bang lu minyak pulang sama rombongan, tambah bini lu jadi janda. Apa? Bini jadi janda. Bini gua jadi janda. Iya. Bini gua polu. PA urus sendiri sendiri. Ya Bang, gimana, Bang? Gua nggak mau. Ngambek, ngambek. Ngambek, ngambek lu. Ngambang bilang keluarga. Di sini bang gua disuruh ngomong hitam jangan abang mati. Abang jago saya lebih jago mending tahan lo. Wah, begitu bang. Jadi, untung alang Kayak tahu-tahu kayak cerme, Oh, iya. di yo pasang dan. Oh begitu. Yo, tonton rangan-rangan itu, jaga menjadi. Ah, jangan banyak. Set, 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 set. Set, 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 set. Tenang, tenang. Ini apa? Merah-merah gua ada 5. Cakep. Kalau dimakan enak rasanya. Lo kudu kali kudu yang lama, biar banyak salurannya. Set, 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 set. Nyangkut. Nyangkut banget. Set, set, set. Halo, halo. Wah. Nah, Gua dua kali pulang terus. gimana buntut? Tidak masuk nih. Gimana buntut? Jalan, gimana? Itu semua kali panjangan ikan bawal di pasar Kuitang. Lu golok daripada buat panjangan mending lu jual buat bayar utang. Bang, golok tahu nih golok bukan sembarangan golok. Oh iya. Golok dapat dari Gunung Sindur. Oh begitu. Nih lihat habis kenyang makan tidur. Hei, wah, tuh lah. Orang pakai tangan Wah, ada jempol. Wah, terbang golok gue. jempol naik. Oh, Resek lu. Awas, ini gua tahu. Awas. hei, set, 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 set. Nah. Mana lo? Iya, sana. Yo. Awas. Hei, ya. Ya. Awas. Eh, ini kalau lu gambil, ntar bini lu gambil. Weh. Waduh. Udah ketahuan pokoknya lu ambil. Lu ambil. Serakah banget jadi jago. Hei, hei. Bacok. Nah. Bang, sana lah. Hah? Eh, lagi. Ayo, jahat. Wow, main kerok-kerokan lo. Kerok-kerokan. Royok. Nanti gua masuk angin. Jago VA nih. Bang, sorry, Bang. Beri, Mat. Hei, cek. Bacok deh. Hei, cek. Dia pura-pura mati. Asal PN, Jago. Punya tenaga dalam. Hebat. Gua mau bergerak digedor begini curang lo. Gimana lo? Itu masih belum kemampuannya. Ah, gimana bang? Apa ini? Apa udah boleh masuk ke ruangan saya bang? Kalau gitu bang boleh-boleh aja bang, abang yang boleh tungguin bang. Tuh, ntar dulu bang, hapus dulu bang. Dan kalian di pasar Jumat makan laksa duduk bersila. Abang datang semua rombongan datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Alhamdulillah. Itu maksudnya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.